Inspetora Jerál AIFAESA hateten, produtu ne'ebé liu prazu labele fa'an ona, tanba iha baktéria ne'ebé perigu. Antes ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hatama ona proposta ida ba CLN no AIFAESA atu halo jestaun ba ai-han sira ne'ebé prazu atu halo leilaun ba públiku hodi fó han ba animál, nune'e bele kontribui reseita ba Estadu. Ligadu ho kestaun ne'e, GMN halo konfirmasaun ho Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Viegas, klarifika, produtu sira ne'ebé liu ona prazu labele halo leilaun ka fa'an fali, tanba produtu sira-ne'e iha ona baktéria ne'ebé perigu. Hahán espiradus ita labele ona negosia, ne'e tenke ba ne'e duni. Tanba ne'e, hahán ida-ne'e espiradu, nia bele kria ona baktéria, kria ona jamur barbarak iha hahán sira-ne'e. Agora hahán estragadus, ida-ne'e mak ita presiza haree. Ami sei mós ko'alia ho Ministériu Agrikultura, para atu haree took, será que sasán sira estragadus ne'e ita bele fó ba animál ka lae? Ida-ne'e ami tenke diskusaun interna ida husi MCI ho Ministériu Agrikultura, ne'ebé haree liu ba ai-han seguru. Tanba animál mós, ita-boot atu fó animál ida ne'ebé mak atu han. Tanba animál sira-ne'e, no fim, ita mós konsumu fali hahán sira-ne'e. Entaun, ita tenke haree ona katak animál mós, nia tenke hanesan iha malae nia rain, iha hahán própriu ba animál, ne'e ka lae? Mas iha Timor, komu la iha hahán própriu, entaun hahán sira restu ne'e ita bá fó ba animál. Tanba ne'e maka ami sei halo diskusaun kle'an liután ba asuntu ida-ne'e. Durante ne'e, produtu sira ne'ebé AIFAESA identifika liu ona prazu lori hotu ba lixeira Tibar hodi halo destruisaun. Adriano Verdial, Santina de Jesus, GMN.